Kơmơi kiăng pơđung đĭ hăng tơlơi ră ruai, grăp mơnit mông, grăp hrơi lĕ, Dega News, kơ ană ƀôn sang ta. Yua anŭn tơlơi anai mơi ƀuh lu mơta lu hơdră kiăng pơtă brơi kơ ană ƀôn sang ta ƀuh thâo pơmĭn, lăng pơklă. Kơ̆t tơlơi hơdip tơm ƀơi lŏn anai. Yua anŭn ră anai hă anai lu tui kơ ƀuh kơ ană ƀôn sang ta, wơ̆t ƀing dŏ kơdŏp, wơ̆t ƀing dŏ čăt ngao, wơ̆t dŏ lŏn ala, tăp ngư ta dih. Hă anai čih čang ƀu hmâo pơpŭ lĕ ôh, lĕ hmâo lĕ luh tơlơi Yuan. Ta thâo laih ta lĕ luh tơlơi Yuan samơ̆ abih bang ta pơmĭn kơ lĕ abih bang hơdră kơ̆t ta tui ngă. Wơ̆t kơmơi pô mơi dŏ čar Thái anai kơ kaĭ mơ̆n. Yua kơ̆t lĕ hă anai ñu hiư̆m plư djăp anih, djăp kwar. Wơ̆t ayŏng adơi ta mĕt wa plơi pla dŏ čar Mi tui kơ kaĭ mơ̆n, ayŏng adơi ah. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi kiăng thâo kơ abih bang. Yuan ñu ngă mơneč hă anai ih thâo mơ̆n, kâo hiăp tơm ƀing mĕt wa ah, ayŏng čar ngao dih. Mĕt wa đa khua mơdôn, đa nŏng, đa lu, kơnung djuai đa dŏ čar ngao dih. Anŭn yơh Mi, ñu mă bruă Mi, ñu ră ruai hăng tơlơi Mi, anŭn Mi ñu tơña. Yua anŭn ñu lĕ. Pơ lŏn čar ƀing mơnuih mơ̆ng tơña ră hiư̆m pă. Dega ñu lĕ truh čar Mi anŭn lĕ. Lu pơmă mục sư. Mơi čar Mi anai lăm sa boh tiểu bang anai ñu lĕ kơnơ̆ng hmâo 50 čô, ƀôdah 100 čô đôč. Mục sư. Ƀu hmâo lu ôh. Lu pơmă tui 100 čô ñu lĕ. Tui ñu lĕ. Pơ hiư̆m pă lĕ ƀing ih, mơ̆ng anih lŏn čar tơp ngư dih. Rĕ anai anai hơlô čô čô mục sư, čô čô mục sư. Hlơi tơ kiăng pơtô. Yua anŭn tơlơi anai arăng đặt câu hỏi ta arăng ƀuh lĕ jing ană ƀôn sang ta lĕ luh tơlơi Yuan plư ih ƀuh yơh. Tui ră anai kâo kiăng lĕ pơthâo kơ abih bang mĕt wa ta. Ană čar kơmar. Dŏ lŏn tơp ngư dih, hă anai lu pơmă kơnuk kơna Yuan. Ñu pơdưm brơi mục sư. Nah hrăm dua blan anŭn ngă mục sư mơ̆n. Đa ƀu hmâo nah hrăm ôh. Nao blơi mă ƀăng ngă mục sư mơ̆n. Yua kơ̆t lĕ, tơlơi anŭn ƀing Yuan ñu pơlŭk ñu kiăng ta pơprai pơhil dơ̆ng ta čô lĕ mục sư, čô lĕ mục sư kiăng anŭn ñu pơpơjing dơ̆ng ta pô yơh. Tơlơi anŭn ƀu djơ̆ ñu pơdơ̆ng ih ngă mục sư mĕt wa, cộng sản ñu dưm ih ngă mục sư ƀu djơ̆ ih pơtô hăng tơlơi hiam klă ôh. Ñu kiăng ngă tơlơi anŭn kah ta pơhil dơ̆ng ta pơpơjing dơ̆ng ta pô. Samơ̆ abih tơlơi anŭn ta anăm lăng kơ abih bang bruă ñu đa ih ngă mục sư ôh. Anai abih bang tơlơi ta đaŏ ta thâo anai. Ta anăm pơsuang ngă anai, kăn pơsuang ngă mục sư lĕ mơ̆n. Ta tơlơi ta pơsuang anai ih ƀuh, ană lŏn čar Dega ta, mơ̆ng tơña tŭ hmâo kơ mơnuih mơ̆n yơh. Ruah lŏn ta 100, 1000, 2000 mục sư dih. Pơ mơnuih ta tŭm čô mơnuih Tây Nguyên ta lĕ. Ta mục sư ta nao wai Yuan kah mục sư wai dơ̆ng ta. Ih ƀuh yơh. Ƀơi anŭn yơh ta ƀuh mĕt wa. Anŭn ta lĕ luh Yuan plư la jing. Hrăm tơlơi đaŏ hmâo sat ôh hiam, tơlơi yôm phăn tơlơi hiam biă mă. Samơ̆ abih bang bruă anŭn tơlơi hrăm anŭn lĕ jing ñu brơi ta pơblah dơ̆ng ta pơjing dơ̆ng ta anai. Ngă mục sư anai. Ƀu djơ̆ mục sư ta pơtô mơthưr kơ ană ƀôn sang ta thâo đaŏ kơ Ơi Adai ôh. Lĕ wơ̆t kâo dŏ pơ Thái anai kơ kaĭ mơ̆n. Pơ čar Thái anai, mục sư Thái ñu lĕ mơ̆n. Ñu hiư̆m pă ƀing mơnuih tị nạn. Mơnuih khul mơnuih Việt Nam anai rĕ pơ anai lu čô mục sư, mục sư soh ñu lĕ. Mơ̆ng blung rĕ mục sư bă sang Thái anŭn yơh. Samơ̆ truh ră anai anŭn hiư̆m, tơgơ̆n ha blan, dua blan, ha thŭn, dua thŭn, thâo ƀuh ta. Ñu lĕ pơpă mục sư phrâo rĕ mơ̆ng dih kăt keng anai ƀuh ta, ƀuh yơh. Yua anŭn arăng dŏ lăng kơ tơlơi hơdip kơ ta mĕt wa ayŏng adơi. Ta ƀuh, lu arăng đánh giá kơ ta. Anŭn ta lĕ mục sư anŭn ƀu djơ̆ mục sư kơ Ơi Adai ruah, ƀu djơ̆ mục sư kơ ană ƀôn sang ñu kiăng ôh. Mục sư, mục sư kơ Yuan cộng sản ñu dưm, brơi ih thâo anŭn. Laih dơ̆ng kơ kaĭ mơ̆n, kơ tơlơi dưm dăp bruă, ñu ngă kra hơdră kiăng prai kơ ta dơ̆ng ta pô. Tơdah ih đaŏ ñu kơdăt anai ih dưm mục sư anŭn yơh. Tơdah ih hmâo đaŏ ôh ih djă bruă kơ lŏn ala ñu dưm ih bruă lŏn ala anŭn yơh. Dŏ pơ xã, dŏ pơ huyện, dŏ pơ tỉnh. Anŭn kah ñu thâo git gai ih. Ta mĭn lĕ dŏ pơ xã anŭn ih mĭn ta lĕ wai Yuan hmâo wai pơ xã kơnơ̆ng wai plơi pla ta pô đôč lah. Pơdah công an kơ kaĭ mơ̆n công an ih lĕ anŭn tah Yuan, hmâo công an tah dơ̆ng Jrai ta pô, an ninh tah Jrai ta pô mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Ñu hmâo tah Yuan ih lăng yơh. Mơ̆ng an ninh ta tôn giáo anŭn tăm kơt ñăp ta ñu wai lăng tăm ñu mă ta tah kơ čăm ƀing thâo tơlơi ta. Tŭt kŏ tŭt lŏn tăp năng truh tơlơi djai sang krư̆ mơnă anŭn yơh. Yuan ñu hmâo dŏ sang krư̆ lu mơsĕ ană Jrai pê ta ôh, hăng tơlơi đaŏ anai, hăng tơlơi geh gal tơlơi phiăn anai. Ƀing Yuan ñu ƀing ma túy ñu dŏ sa jrao, ñu kăn pơčăm lĕ mơ̆n găp ñu ƀing ma túy, ƀing pơdjai mơnuih. Ñu sư hmâo lu lĕ mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Kơnơ̆ng anŭn mŭt sang krư̆ ñu kăn tah lĕ mơ̆n. Pơ ană Jrai pê ta sa tơlơi đaŏ đôč mŭt sang krư̆ anŭn tah sang krư̆ pha mơ̆n. Laih anŭn mă bruă tŭ juă mă bruă mơ̆n. Ih ƀuh Yuan. Rĕ tị nạn kơ kaĭ mơ̆n ƀuh ih krăp lăng ih huĭ kơ lĕ ƀu djơ̆ mĕt wa. Huĭ ƀing ayŏng adơi dŏ pơ Thái Lan anai ih lăng yơh. Yuan ƀuh mơ̆n. Ñu phŏ hô tui ană Jrai pê ta. Ƀing Yuan, Yuan tị nạn, Yuan hmâo trŭm čô čô Yuan. Ñu tị nạn mơ̆n, samơ̆ ñu hmâo gơ̆t, ƀu hmâo phŏ hô mơsĕ ană Jrai pê ta ôh. Yuan yua hăm nĕč mĕt wa. Ană plơi pla. Ñu ƀu djơ̆ hăm tơpă mơnuih ƀôn sang ta, ta mơnuih ană Jrai pê mơ̆ng tơña ta, ta yua djai hăng tơlơi tơpă. Djai hăng tơlơi tui gưt đơi, djai mơ̆n. Yua anŭn ta dŏ plơi pla Việt Nam dih ta djai dăng ta pô, pơdjai dăng ta pô yua gơ̆t. Ta hmư̆ arăng lĕ gơ̆t ta ngă mục sư ta ngă tui. Gơ̆t arăng lĕ ta lĕ rơgơi tơlơi hŏk tui, ƀu ñik ñak mưč mač ayŏng adơi plơi pla, ană čư̆ čan ta pô yơh. Leh tơbiă pơrơngiao kar kaĭ mơ̆n. Pơkơnư̆ pơsua, đa pô dih, đa lĕ pô dih, djơ̆ pô dih, pô kơnh pơkah phung yơh, đa dŏ čô boh sang, čô boh sang, hĭ tao jing bruă. Yua anŭn tŏ mơ̆ hrơi anai mĕt wa ayŏng adơi khăp iêng, mĕt wa khua mơduôn, ƀing ih khŏm pơmĭn kơ lĕ pih păng bruă gơ̆t. Ta ƀuh leh, ta lĕ luh leh, kơ tơlơi Yuan plư ta anai. Ƀing ih anăm dlăng kơ hmâo ƀăng ôh. Tơlơi ƀăng anăm ƀu thâo tlaih mơnuih ôh, bruă ngă hmâo tlaih mĕt wa. Khă dah ta hmâo ƀăng ha kơdô, ha kơsăk ta mơ̆n. Bruă ngă ta ƀu djơ̆ anŭn hiư̆m ta yơh tlaih. Anŭn brơi ta thâo anŭn. Ơi Adai ñu pơtlaih ta ƀu djơ̆ tlaih ta ƀăng tlaih hmâo ƀăng ôh. Yua anŭn wơ̆t kâo wơ̆t ih mĕt wa, ta pơlong tong đuaĭ dăng dŏ hrăm ră anai. Yua anŭn lĕ arăng pơlong tong đuaĭ anŭn lăng, ta anăm lăng ƀơi tơkai anăm kăn lăng kơ hlung tian ta mơ̆n. Ta lăng bĕ pơ anăp lăng sa čô Ơi Adai. Anŭn tơlơi anai mơ̆n thâo đĭ, pơdŏng đĭ yua hrơi anai arăng brơi. Kâo hmâo hiăp ƀing ayŏng adơi mĕt wa ta dŏ čăt rơngiao ruă ruê. Kơ Mi tơña tơ ñu, lơ̆m wơ̆t kâo dŏ pơ Thái kar kaĭ mơ̆n ƀing mục sư Thái, ñu tơña. Ñu lĕ mơi Thái anai ƀiă đôč mục sư hmâo lu. Ñu lĕ mơnuih mơ̆ng tơña Việt Nam anai khul Việt Nam anai rê pơ anai anai tơña čô čô mục sư, čô mục sư, mục sư soh ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn ta mă tơlơi anŭn yơh, ta pơmĭn kơ lĕ. Yua hơget arăng đánh giá kơ ta tơ anŭn. Tơdah mục sư lĕ ta ñu khŏm sa čô mục sư či sĭt nik. Ƀu djơ̆ ôh mục sư ta hơyơl ƀăng. Ƀu djơ̆ ôh mục sư ta hiăp dah pơ anih, dah pơ anai. Mục sư anŭn lĕ ƀu thâo tlaih mơnuih ôh. Mục sư anŭn mục sư ƀing Yuan. Ñu plư tơ ih mĕt wa. Leh ñu kiăng mă anăn tơ ih. Leh dơ̆ng ñu mă hăng anăn leh dơ̆ng ñu thâo. Kiăng arăng thâo krăn ñu sa čô mục sư. Tơlơi anŭn lĕ ih dlăng kơ bruă ñu ngă, ih anăm dlăng ôh kơ tơlơi pơhiăp. Ñu hmâo pha ria leh hăng cộng sản anai mĕt wa. Cộng sản ƀuh yơh. Rơnŭk đưm tơ Nguyễn Văn Thiệu ñu lĕ cộng sản anŭn. Đừng nghe những gì cộng sản nói, hãy nhìn kỹ những gì cộng sản đã làm. Ta kar kaĭ mơ̆n ƀing pô đaŏ ta. Ih anăm hmư̆ ñu pơhiăp, anăm dlăng kơ ñu ruai ôh. Ih lăng pơñen kơ pih păng bruă ñu ngă, leh dŏ dŏng ƀơ̆ng huă tơlơi puăi tlao, tơlơi ŭn du. Tơlơi anŭn ih ƀuh sa čô ñu jing ñu anŭn lĕ, tơlơi đaŏ Ơi Adai čŏn ruah, ană plơi pla ñu khăp. Yua ră anai lu, ră anai rơnŭk ta anai ñu iâu anai pơdŏng đĭ, ñu iâu tiên tri giả anai, mục sư giả anai. Rơnŭk ta anai, hmâo rơnŭk hlơi ôh. Yua tơlơi anai lĕ trôm hră pơhiăp Ơi Adai ñu hmâo lĕ hlâo laih. Hră pơrơđah hmâo mơ̆n. Mơ̆ng hră phŭn dŏng truh hră pơrơđah hmâo ñu ruă ruê brơi kơ ta brơi kiăng ta thâo răng. Lŏn pư̆ ta ƀuh laih, čư̆ mơgơi ta ƀuh laih, khua dih plah blah čar dih, khua dih blah čar dih ta ƀuh yơh. Leh dơ̆ng tơlơi pơđĭ rai tơlơi ngă khua, ngă khua. Pơđĭ rai tơlơi pơhil mơneč, pơđĭ rai pơkeh pơkoh, ƀuh abih yơh. Leh dơ̆ng ană ƀun ƀin, rin ƀun tơnap tap, ta ƀuh laih. Ta đaŏ, dŏ čar anai đuaĭ čar dih, dih đuaĭ čar dih, ta ƀuh yơh. Yua anŭn rơnŭk, anăm lĕ ôh rơnŭk kŏn, či rơnŭk kơ anai ta anai ta brơi ta ƀuh pơñen thâo pơklă mĕt wa. Brơi ih dlăng. Wơ̆t kơ mơi pô ră anai mơi pơñen klĕ tơlơi hơdip kơ pô, lu ayŏng adơi mơkŏn, brơi ta ƀuh. Ta thâo tơ anŭn kah, ta abih bang tơ ta anăm dŏ pơđĭ pô, leh dơ̆ng hăng tơlơi mưč mač kơ mĕt wa, ană tơpul, ayŏng khua, plơi pla ta pô ôh. Ră anai ayăt ta lĕ ƀing Yuan, ƀu djơ̆ ayăt roh ta lĕ ƀing kơnuk kơna, ayŏng adơi plơi pla ta ôh. Ayăt ƀing roh, ƀing cộng sản anai ayăt ta. Kiăng pơdjai tơgrăp hrơi mông. Ƀu djơ̆ ôh ñu sa ñu anai, ñu anai lĕ ñu brơi ƀing đaŏ, ñu tŭ ƀing đaŏ mơ̆n. Tui kâo hmư̆ kơ anih huyện, anai, tỉnh Phú Yên. Hmâo sa čô tha sang yang. Mă rup dăng čŭp hăng tơlơi pơit nao pơ anih mục sư Aga, pơ čar Mi dih. Leh rup, pơit rup anŭn, leh mă rup anŭn dơ̆ng mơ̆n, pơit kơnuk kơna pơ chính quyền Hà Nội. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơ mơ̆n ta anŭn hiư̆m pă mục sư biă mơ̆. Tơlơi anŭn lĕ jing mục sư Yuan ñu áp đặt laih. Brơi tơlơi rơngai laih. Anŭn ñu lĕ tơlơi đaŏ anŭn arăng tŭ juă mơ̆n. Samơ̆ tŭ juă ñu mă bruă dua gah. Arăng tŭm tơ ñu yơh. Ngă mơsĕ anŭn. Kiăng prai kơ ană ƀôn sang ta. Anŭn rơnŭk ta anai ƀu hmâo sa čô pô hlơi ôh. Anŭn tơlơi hiam samơ̆ abih bang bruă. Hlâo ta či tui, hlâo ta či gưt brơi ih hmư̆ pơñen lăng pơklă. Wơ̆t mơi tơlơi mơi pơhiăp kar kaĭ mơ̆n mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan. Ƀu djơ̆ mơi lĕ mơi hiăp kiăng ih tui 100% yơh. Yua anŭn 100%. Ih khŏm lăng pơñen. Djơ̆ lĕ ih hmư̆, ƀu djơ̆ anŭn. Ih pơdơi, kơ ƀing ih anăm tui ča, tui čăt ôh. Tơlơi pơhing anŭn ƀu djơ̆ sa čô kâo anai ôh ruai, lu ayŏng adơi plơi pla ta ruai tơlơi pơhing grăp hrơi mông grăp hrơi ƀlĕ. Mơi mă tơlơi pơhing. Yua anŭn mơi mă tơlơi pơhing mơi dŏ anih čar Thái Lan gơ̆t. Mơi mă ƀuh rup, ƀuh anăn, lĕ mơi thâo ră ruai. Pơ tơlơi pơhing djơ̆ mơi tơ mă mơi pô, hmâo mơi mă hmâo tơpul ayŏng adơi plơi pla ta dŏ anih tơpơngư tơ mơ̆, pơit rai kơ mơi hmâo mă. Mơi mă rup anŭn kah mơi thâo ră ruai. Mơi mă anăn anŭn kah mơi thâo pơhiăp. Anŭn mĕt wa. Thông tin tơlơi pơhing anŭn lĕ mơi mă mơ̆ng ană ƀôn sang ta pô. Tơdah ƀu hmâo ană ƀôn sang mơi kăn dưi mă mơ̆. Si mơi dưi mă mơi dŏ anih čar Thái. Pơ mĕt wa khua mơtuan tơdŭ čar Mi hĭ kơ hmâo tơlơi pơhing. Ăt mơ̆ng lăm čar tơpơngư tơ mơ̆. Yua anŭn mơi bơni kơ abih bang mơi khă lĕ dơ̆ng, brơi ƀing ih thâo pơñen lăng pơklă abih bang bruă hơget ta hmâo ngă, bruă hơget ta dưi weh, bruă hơget ta ka ƀu dưi weh anŭn ta pơdơi. Ta pơdơi hĭ, lĕ hlơi pô mă bruă kơnuk kơna Yuan. Mông anai arăng tơ mă bruă kơ ta pô, lĕ tơ huĭ sa hrơi dơi, ƀing ih prăk ƀuah ayŏng adơi plơi pla khăp iêng. Mông anai kâo bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi hlâo abih mông laih, yua nit mông hmâo pơčah ƀiă. Anŭn tơ kâo hiăp ka ƀu tŭm num, lĕ ka ƀu klă ôh, mơ̆ng mơnit mông ih sơlai bình luận glaĭ, mơ̆ng mơnit mông ta kơ mơi tlah čun glaĭ hăng tơlơi ruă ruê. Kih kah.